Okay, now we are going for discuss inferior good and Giffen goods. Okay, do you remember I taught what is Giffen good? මතකද Giffen good කියන එක explain කරා? සෙමිද? දිමක් මතකද? මතකද? එහෙම නෑ නේ මම. Okay, inferior goods mean, sorry, inferior goods mean what now? Inferior goods. Okay, I am dividing the table into inferior good and Giffen goods. Okay. Right. හොඳට අහගෙන ඉන්න දැන් ඉතින් ආ දැන් තට්ටේ පානවා. Okay. Inferior goods mean there is a, what kind of a relationship between income and quantity of demand? Huh? Negative relationship. Why? I taught you when the income is increasing, when the income is increasing from Y1 to Y2, what is happening? Quantity of demand decrease. තේරෙනවද demand? මොකද උනේ? When the income is increasing, quantity of demand decrease. When the income decrease, quantity of demand increase. Example එක kerosene oil. When your income is increasing, you are leaving kerosene oil and you are going to buy gas. Okay? When your income is decreasing, ඔයා gas use කර කර හිටපු කෙනෙක් නම් ඔයා ඒකත් ඇරලා kerosene oil එකට එනවා. Okay? That is the point. මේ සමහර මිනිස්සු දැන් එක්සැම්පල් එක මට වුණා. හොඳට සල්ලි තිබ්බ කාලේ නේද? කාර් එකේ ගියේ කිසි ප්‍රශ්නයක් නෑ. ඊට පස්සේ මොකද වුනේ? ඔක්කොම බිස්නස් ලොස් වෙලා ඔක්කොම නැති වෙලා නන්නත්තර වුණාට පස්සේ ඉන්කම් එක ලොස් වුණා. මොකද වුනේ? කෙලින්ම බයික් එකටම වැටුණා. සිම්පල් දේ. ඒක තමයි ලෝක ධර්මතාවය. So in economics මේක තමයි ධර්මතාවය. උගන්වනවා අටලෝ දහම කියලා කියන්නේ නින්දා ප්‍රශංසා යස අයස ලාභ අලාභ ඔක්කොම ටික දැන් හිතපන්කෝ වැගනාර් එකක් පැදලා ඇක්වා එකක් පැදපු එකේ කෙලින්ම බයික් එක වැටුණා. ඉන්කම් එක ඩ්‍රොප් වෙනකොට මොකද වෙන්නේ? බයික් එකට තිබ්බ ඩිමාන්ඩ් එක වැඩි වුණා. සිම්පල් දේ. Right? Idea එක ආවද? Right. Got the idea? Very simple. Giffen goods. What do you mean by Giffen goods? What do you mean by Giffen goods? Giffen goods කියලා කියන්නේ වෙනම එකක්. ඒ කියන්නේ මෙතනදි කතා කරන්නේ price and quantity. It mean when the price is increasing, when the price is increasing, මොකද වෙන්නේ? Quantity of demand increasing කියලා කියනවා. පොයින්ට් එක තේරෙනවද? When මෙතන තියෙන්නේ මොකද්ද? මෙතන තියෙන්නේ price and quantity එකේ. මෙතන ඉන්නේ income and quantity එකේ. මම මේක හරියට අල්ලගන්න. මේක අල්ලගත්ත කියන්නේ ආයි ගොඩේ ගොඩ ආයි මැරෙනකම් මේක අමතක වෙන්නේ නෑ. Here relationship is negative relationship which between which two? Income and quantity of demand. Here a positive relationship, positive relationship between what? Price and quantity of demand. Right? Right? හොඳට අහගන්න. මේක දැන් මම මේක පැහැදිලි කරන්න යන්නේ දැන්. Okay. That mean example here price. Okay, quantity of price and quantity of demand. Okay. When the price is increasing from, when the price is increased from 100 to 200. Okay, what is happening according to this one? What is happening? There is a positive relationship. That means what? Your quantity of demand is increasing from 1000 to 2000. ඕකනේ කතාව. ඕක තමයි කියන්නේ. Example එක මම එදා මතක් කරා. මේක කවුද explain කරේ Giffen goods කියන එක? Sir Robert Giffen.. Sir Robert Giffen. නැත්නම් අපි කියන ශ්‍රීමත් Giffen. ශ්‍රීමත් Robert Giffen කියන කෙනා තමයි මේක එක්සැම්පල් එක දෙන්නේ. Because he went to the Scotland, he is a Scotland economist. So he went for the rural area, some land area. So when he's there, right, he saw that people who are living in that area was eating what? A potato, chicken and bread. ඒක තමයි ඒගොල්ලන්ගේ meal එක. So suddenly the potato price was increased. 100 to 200 එක increase වුණා. What is happened? Quantity of demand මොකද වුණේ? Quantity of demand increase වුණා. නේ? අපි මේක මෙහෙම ගමුකෝ. මේ දෙක මේ පැත්තට දාමු. එතකොට තමයි අපිට idea එක හරියට එන්නේ. Okay? When the price is here 100 to 200 වලට price එක වැඩි වුණා. Quantity එක 1000 to 2000 වැඩි වුණා. Right? හොඳටම තේරෙනවනේ? Price එක 100 to 200 වැඩි වුණා. What is happened to the quantity of demand? 100 to 1000 to 2000 වැඩි වුණා quantity of demand එක. Now, actually what is happened? එතනදී ඇත්තටම මොකද්ද වුණේ? Is there any change in income? Is there any change in income happened? No. Is there any change is there any price change in substitute goods? No, substitute ඒක එයාලගේ පාවිච්චි කරපු අනිත් goods වල අර chicken and මොනවාද bread වල price එක වෙනස් වුණාද? නෑ. But මෙයාලා මොකද කරේ? මේකේ price එක වැඩි වෙනකොට එයාලා potato කන එක වැඩි කරේ කොහොමද? Chicken and bread වලට තියෙන price ඒකට තියෙන demand එක අඩු කරලා. එතකොට what happened to their real income? එයාලගේ real income එකට මොකද වුණේ? What is happened to their real income? Real income එකට මොකද වුණේ? ආ? Real income එක? Real income. If we now talk about real income මොකද වුණේ? ඇත්තටම එයාගේ real income එක අඩු වුණා. ඇත්තම කතාව ඒක නුනේ නේ. හොඳටම තේරුණානේ. මෙයාලා ප්‍රයිස් එක වැඩි වුණාම රයිට් එයාලට ඇත්තටම ගන්න දේ දැන් මොකද වෙන්නේ? What happened? එයාලට දැන් වැඩිපුර පොටේටෝ ගන්න බෑ. But එයාලගේ මේන් මීල් එක ස්ටේපල් ගුඩ් එක තමයි පොටේටෝ. So එයාලට ඒක ඕනේ. So what happened? They reduced the consumption of chicken and bread and they put those money to buy more potatoes. But actually එයාලගේ එතන උනේ මොකද? එයාලගේ real income එක අඩු වුණා. So බලන්න income එක අඩු වෙන quantity එක වැඩි වුණා. මොනවද? Inferior good වල. එහෙනම් මෙතන මොකද වුණේ? Real income එක අඩු වුණා, quantity of demand එක වැඩි වුණා. That mean every Giffen good is a inferior good කියලා කියනවා. තේරෙනවද කතාව? Okay, very simple. That mean every Giffen good is a inferior good, but every inferior good is not a Giffen good. නේ? හැම inferior good එකක්ම Giffen good එකක් වෙනවා කියලා කියන්න බෑ. පැහැදිලිද කතාව? දැන් මේක පැහැදිලිනේ, මේක පැහැදිලිනේ, මේක තමයි ගේම් එක. මේක ඕනේ ඉස්සරහට යන්න. අයිඩියා එක ආවනේ? Okay, done. So right, okay, මේ ග්‍රාෆ් එක ලාවට පොඩියට ඇඳගෙන මේක අයිඩියා එක දාන්න මං යටින් දෙයක් තියෙනවා ලියන්න. Quickly draw this one..